Ada apaan nih, Bang? Udah berak, ada brek, selanang selonong, berisik-berisik lewat kampung sini kagak pada permisi. Apa Bang kagak tahu nih lagi ada hajatan? Bang, gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apaan, Bang, pada kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini pagi ini hari saya pengen tahu dari mana mau kemana. Waduh, waduh. Baru kali ini gue ngeliat beton nangka bisa ngomong. Bang, saya mohon maaf kalau kedatangan saya sama Bang Roni dari kampung Ciledug kurang enakin di hati abang sama saudara semuanya. Sebelum saya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata Bang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang barang-barang kudu abang raut-rautin. Nih pagi nih hari Bang Roni datang ambil rombongan, udah barang tentu ada niat yang mau ya, saya sampein. Oh, jadi ada yang mau Abang sampein. Begitu adanya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jambu purunya buat ciplotokan. Kalau Abang Roni datang kemari lantaran